วันนี้ จะได้พูดกันถึงเรื่องนิพพานในทุกแง่ทุกมุมทั้งที่เป็นนิพพานในพุทธศาสนาและนิพพานนอกพุทธศาสนา Today we're going to speak about Nibbana from every angle and aspect that we can, both Nibbana within Buddhism and Nibbana outside of Buddhism. เมื่อพูดว่านิพพานนอกพุทธศาสนา ก็จะมีคนประหลาดใจแม้ในเมืองไทยในพม่าในลังกาเพราะว่าเขาไม่เคยคิดหรือไม่เคยผ่านไม่เคยฟัง แต่ที่จริงมันเป็นอย่างนั้นคือมีทั้งนิพพานในพุทธศาสนาและนิพพานนอกพุทธศาสนา The words Nibbana outside of Buddhism will be a bit surprising for many people because there are many who've never thought that there is a Nibbana outside of Buddhism. Never heard about this, they've never studied it, never given it any attention. This might be quite surprising for many Buddhists in Thailand as well as Burma and Sri Lanka. But the fact is that there are kinds of Nibbana outside of Buddhism, and so we'll also give attention to them today. เรามาพูดกันถึงนิพพานในพุทธศาสนาให้เป็นที่เข้าใจกันก่อนแล้วก็จะพูดถึงนิพพานนอกพุทธศาสนาแล้วก็จะพูดถึงนิพพานที่พวกเราวันนี้เดี๋ยวนี้จะใช้เป็นประโยชน์ได้อย่างไร We'll talk about Nibbana in Buddhism first before talking about Nibbana outside of Buddhism. And then we'll also talk about the Nibbana that can benefit us today, what kind of Nibbana we can benefit from today. เมื่อการปฏิบัติประสบความสำเร็จในการมีอตมยตาอันสุดท้ายคืออตมยตาอันสูงสุดนี่ก็มีสิ่งที่เรียกว่านิพพาน When one's Dhamma practice is successful to the degree that one has atammayata, then there occurs or appears that which we call Nibbana. เมื่อได้ผ่านมาทั้ง9ตาอย่างที่กล่าวมาแล้วนิพพานก็ปรากฏหรือมีภาวะแห่งนิพพานอยู่ในจิต When we have passed through all 9 das, then Nibbana appears or manifests, or we could say that the state of Nibbana is in the mind. ตั้งแต่เห็นอนิจจังทุกขังอนัตตามาตามลำดับ
เห็นสุญญตาตถาตาแล้วก็เห็นอตมยตาที่มีอยู่ในจิตนี่ทีนี้จิตก็เปลี่ยนสภาพเป็นสิ่งที่อะไรปรุงแต่งไม่ได้ปรุงแต่งไม่ได้ก็ไม่เกิดกิเลสได้โดยประการทั้งปวงนี่คือนิพพานภายหลังแต่เกิดอตมยตาสุดท้าย When one has realized impermanence, the unsatisfactoriness and not selfhood of things, and then step by step carry these insights deeper and deeper until there is a thorough realization of adammayata, the mind that has adammayata completely, in that mind cannot be concocted by anything. That means that there's no possibility whatsoever of any defilement arising again. That is the state, or that is the condition, that is the state that we call Nibbana. เมื่อท่านได้ยินคำว่าอตมยตาขั้นสุดท้ายท่านก็ต้องเข้าใจได้ว่ามีอตมยตาที่ไม่ถึงที่สุดอตมยตาน้อยๆมาตามลำดับจนกว่าจะถึงอตมยตาขั้นสุดท้าย With adammayata, it's the final stage, the final level of adammayata that leads to the transformation of the mind, so that the mind enters Nibbana. That means that there are a number of levels of adammayata, and if as one proceeds through them to the highest or the final adammayata, then the mind undergoes a transformation, and when the mind is completely unconcoctable, the state of Nibbana appears. อตมยตาอันแรกสุดก็อันอัดคืออตมยตาขั้นน้อยๆที่ทำให้ออกมาเสียจากอิทธิพลของกามารมณ์ปรุงแต่งจิตไม่ได้ จิตก็มีการหลุดออกมาจากอำนาจของกามารมณ์มาสู่สิ่งที่เรียกว่ารูปฌาน When we talk about the lower levels or the lesser adammayatas, the first level of adammayata is when the mind can free itself from the power of sexuality and sensuality. When the mind is no longer caught up in these things, when sexuality has no more pull and domination over the mind, this is what happens through the first adammayata, such that the mind can enter into what is called rupa jhana, or the material absorptions. คนธรรมดาทั่วไปมีจิตอยู่ภายใต้อิทธิพลของกามารมณ์เราดูตัวเองและเพื่อนๆของเราที่เป็นคนธรรมดาด้วยกันมันมีจิตอยู่ภายใต้อำนาจของสิ่งที่เรียกว่ากามารมณ์ถ้าเรามีความรู้เรื่องก้าวตาพอสมควรในอันดับแรกเท่านั้นแหละ
ไม่เต็มที่แล้วก็ถอนจิตออกมาได้จากกามารมณ์มาสู่สิ่งที่สูงกว่าเหนือกว่าคือไม่เกี่ยวกับกามารมณ์จะเกี่ยวกับสิ่งที่มีรูปบริสุทธิ์นี่เรียกว่าเป็นอัตตมยตาชั้นต้นที่สุดเลยjust about all people have minds that are very much dominated by sexuality and sensuality. This is a fact that we needn't do anything more than just observe ourselves and our friends and see how much sexuality dominates our thinking and behavior. How much effort and time we put into finding sensual and sexual pleasures. When one has studied and understood and realized all of the das, all 9 das, to the point of a Dhammayada, then the mind can free itself, separate itself from that pull of sexuality. And then the mind lets go of the objects of sensuality and moves up to a level where it is only interested in material objects, but in a non-sensual way. This is called often the realm of fine materiality, where the mind is still involved with material things, but there's no longer a sensual or sexual quality to it. เราไม่ต้องกล่าวถึงรูปฌานหรือสมาธิก่อนก็ได้เพื่อนของเราบางคนไม่หมกมุ่นในกามารมณ์แต่มาหมกมุ่นในวัตถุที่ประหลาดของประหลาดหรือว่าศิลปะวัตถุเป็นที่เขาสะสมมาไหว้ในบ้านในเรือนอย่างนี้ก็พอจะจัดได้ว่าเขาเลื่อนชั้นจากกามารมณ์มาสู่วัตถุที่ไม่ใช่กามารมณ์แต่ก็หลงไหลมากเหมือนกัน When we talk of being free of sensuality and sexuality and then moving up to where the mind is then dominated by fine materiality, traditionally this is expressed in terms of the rupa chanas, the fine material absorptions. These are when the mind has a total focus, a complete one-pointedness on one object, and that object has a material basis. But we don't have to just talk in those terms. When we all have friends, who are no longer concerned with sexuality and sensuality, who instead are very concerned with material things such as money, clothing, property, and so on, in a way that isn't sensual, but their mind is still very much indulging in these material objects. มีคนบางคนหลงรักคู่เรียกจริงของแปลกๆประหลาดหรือวัตถุศิลปะอาร์ตมากกว่าบุตรภรรยาสามีของเขาก็มี
นี่ขอคิดดูเถอะว่าวัตถุที่ไม่เกี่ยวกับกามารมณ์ก็ยังผูกพันจิตใจได้ถึงขนาดนี้ There are some people who are completely caught up in collecting things. There are some people who have this obsession with collecting a certain kind of thing. There are people who are totally hung up on art, collecting art and studying it and all kinds of things. We can see that sometimes this obsession with material objects can be even more powerful than one's attachment to husband, wife, and children. เดี๋ยวนี้ก็มีความเดี๋ยวนี้เราพูดกันทางธรรมะทางจิตใจทางศาสนาสิ่งที่สูงขึ้นมากว่ากามารมณ์ก็มาสู่สิ่งที่เรียกว่ารูปธรรมอันบริสุทธิ์โดยเฉพาะก็คือสมาธิความสุขที่เกิดจากสมาธิที่มีรูปธรรมเป็นอารมณ์ซึ่งท่านก็คงจะเคยได้ยินแล้วเรียกว่ารูปฌานที่หนึ่งรูปฌานที่สองรูปฌานที่สามรูปฌานที่สี่นี่ก็สูงขึ้นมากว่ากามารมณ์แล้ว And so there's a higher level of happiness than the pleasure that comes from sexuality. There's the happiness of pure material objects, pure materiality, and especially the happiness that comes from the deep one-pointed levels of concentration that we call the jhanas. The jhanas are where the mind knows only one object, is completely focused on one single object. And when those are material objects, we call them the rupa jhanas, the material absorptions. And the happiness that comes from these deep levels of concentration is a higher degree of happiness than comes from sensuality and sexuality. เราจะได้พบคำในบาลีว่าอัตตมยตาสำหรับปฐมฌานก็เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคเจ้าได้กล่าวแล้วอัตตมยตาสำหรับทุติยฌานก็เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคได้กล่าวแล้วอัตตมยตาสำหรับตติยฌานที่สามก็เป็นสิ่งที่พระผู้มีพระภาคกล่าวแล้วอย่างนี้เป็นลำดับไปจนหมดเรื่องของฌานin the Pali scriptures that we study, there's a place where it says the adammayata that comes เพื่ออัตตมยตาเพื่อละปฐมฌานทุติยฌาน the adammayata that is for abandoning the first jhana or the first absorption is something which the exalted Buddha the exalted one has proclaimed or has explained. And then the adammayata, which is for abandoning the second jhana, is something that the exalted one has explained. And the adammayata for abandoning the third jhana is something the exalted one has explained. And then so on through all the jhanas, how each level there's an adammayata for the abandoning
of the letting go of each level of jhana. อย่างนี้เรื่อยไปจนถึงอรูปฌานอรูปฌานอันสุดท้าย ซึ่งละเอียดที่ลึกซึ้งที่พระพุทธเจ้าก็ได้พยายามจนสำเร็จด้วยการศึกษาจากอาจารย์คนสุดท้ายที่เรียกว่าเนวสัญญานาสัญญายตนะพระองค์ก็มีธรรมยตาที่ออกมาได้จากเนวสัญญานาสัญญายตนะก็สู่โลกุตระหรือนิพพานในพระพุทธศาสนา And then one can proceed abandoning each of the material jhanas until reaching the immaterial jhanas, which are similar in that they're very deep and refined states of concentration, but they have immaterial, non-material objects. And one abandons these up until the highest of the jhanas, the highest immaterial jhana or arupa jhana, which is called neva sanyana sanya ayatana, the experience that is neither perception nor non-perception. This is the highest state of concentration that can be achieved. It's what Prince Siddhartha learned from his last teacher, was this very refined state of concentration. And then eventually the Buddha was able to let go of that, abandon it completely through the highest Adhammayada, and in so doing realized Nibbana. จากพระวาลีสูตรที่มีชื่อเสียงสำคัญรู้จักกันดีคือพรหมชาลสูตรพรหมชาลสูตรอันกล่าวโดยมิจฉาทิฏฐินานาชนิดตามลำดับในพระสูตรนั้นก็มีชัดเจนอยู่ว่าเคยมีคนถือเอากามารมณ์เป็นนิพพานนั่นก็มีอยู่ถ้าต่อมามีคนถือเอาปฐมฌานเป็นนิพพานนั่นก็มีอยู่ต่อมาก็มีคนที่ถือเอาทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานตามลำดับเป็นนิพพานนิพพานก็มีอยู่กระทั่งถือเอาอารูปฌานอาคาสานัญจายตนะวิญญาณัญจายตนะอากิญจัญญายตนะเนวสัญญานาสัญญายตนะเป็นนิพพานก็มีอยู่นี่เรียกว่านิพพานที่ยังไม่ใช่นิพพานแล้วก็มีผู้ที่ถือเอาเป็นนิพพานก็มีอยู่มากมายอย่างนี้ There's a very well-known discourse of the Buddha called the Brahmajala Sutta, and in this he discusses many of the wrong understandings that are common in human thought. And in there appear a number of misunderstandings about Nibbana. For example, there are often people who take sex and sexual pleasure as being Nibbana. And then there are others who take the first absorption, the first material absorption as being Nibbana. Others have taken the second material absorption as being Nibbana, and others the third, others the fourth. There are some who take the first immaterial absorption, that of the experience of infinite space. This is sometimes taken as Nibbana, and so on through the experience of infinite consciousness, the
experience of infinite nothingness, and then the experience that is neither perception nor non-perception. All 8 of these absorptions have also been misunderstood as being Nibbana. แต่ว่าเรากล่าวได้ว่านิพพานทุกชั้นทุกระดับ มันมาจากอตมมยตาโดยเฉพาะของมันเองของมันเองของมันเอง คนจึงเข้าใจนิพพานเป็นลำดับมาจนกว่าจะเกิดพระพุทธเจ้าที่จะรู้เรื่องนิพพานอันสุดท้ายแล้วก็โดยอตมมยตาสูงสุดอันสุดท้ายจริงๆ We can say that all of these Nibbanas arise from Adammayata. Each of these Nibbanas has its corresponding Adammayata that through which each of these Nibbanas appears. And so there are all these levels of Nibbana until the Buddha appeared and realized the highest Nibbana, the genuine Nibbana and this occurred through the highest Adammayata. And so each kind of Nibbana has its corresponding Adammayata. มันคงจะได้ผ่านสายตาของท่านหรือท่านก็เคยอ่านข้อความนี้มาแล้วที่มีผู้เขียนว่านิพพานเป็นสมมบูรณ์ของพุทธศาสนาตอนนี้ท่านต้องเข้าใจว่านิพพานในที่นี้ต้องเป็นนิพพานของพุทธศาสนาที่ถูกต้องในอันดับสูงสุดไม่ใช่นิพพานขั้นต้นต่ำๆอย่างที่เขาเคยเข้าใจผิดมันมาแล้ว Some of you may have read that Nibbana is the summum bonum, or the utmost goodness, the highest good of Buddhism. If we read this, we must understand that it's speaking only about the highest Nibbana. If we're talking about the highest good, or the utmost goodness of Buddhism, we are only talking about the highest Nibbana, and not the other Nibbanas which other people have taken as the highest. ทั้งนี้ก็เพราะว่าในลัทธิไหนในศาสนาไหนมันก็มีสัมมัมโบนัมของเขาทั้งนั้นแหละมันก็มีนิพพานตามลัทธิของเขาเป็นสัมมัมโบนัมแห่งลัทธิของเขาด้วยกันทุกลัทธิทุกศาสนา This is because every creed and every religion has its summum bonum. All religions have something as their summum bonum, but these themselves may differ in degree and in quality. พวกที่ชื่อว่ากามารมณ์เป็นนิพพานกามารมณ์เป็นสัมมัมโบนัมของพวกนั้นพวกที่ถือว่าปฐมฌานเป็นนิพพานปฐมฌานก็เป็นสัมมัมโบนัมของพวกนั้นขอให้เข้าใจอย่างนี้ So those who take sexuality as Nibbana, that means that sexuality is their summum bonum. And those who take the first material absorption as Nibbana have that first absorption as their Nibbana, and so on through the other stages of lesser Nibbanas. สัมมัมโบนัมของคนโง่มันก็ต้องมีอย่างระดับต่ำ สัมมัมโบนัมของคนฉลาดมันก็มีในระดับสูงขอให้นึกถึงคำอีกคำหนึ่งคือคำว่า
having a good time นั้นจะแปลว่ายังไงก็แปลเองมันก็ต้องมีหลายชั้นหลายระดับคนธรรมดาเขาชอบอะไรก็เขาอันนั้นเป็น good time having a good time จนกระทั่งคำนี้มันเป็นคำไปใช้สำหรับพวกโสเภณี having a good time มันก็อยู่กับโสเภณีก็ได้แต่มันก็ต้องมีความหมายสูงขึ้นไปสูงขึ้นไปเลื่อนสูงขึ้นไปจนถึงกับอยู่กับพระเป็นเจ้านะเป็น having a good time ก็ได้คำว่า having a good time มันมีความหมายได้หลายระดับชั้นใดคำว่านิพพานก็มันมีหลายระดับชั้นนั้น For example, we can talk about the words having a good time. Or the fools have very low things as their sumambanam, and then intelligent people have much higher things as their sumambanam. For example, if we talk about the words having a good time, the meaning of this you can figure out for yourself. But having a good time has different meanings for different people. There are some people that having a good time means spending time with prostitutes. That for them is having a good time. And there are others that being with God is what they call having a good time. So something as simple as having a good time has many different levels. คนป่าสมัยที่ยังไม่นุ่งผ้าสมัยนู้นดึกดำบรรพ์นั่นนะเขาก็มีสิ่งที่เขาพอใจที่จะเรียกว่า having a good time ของเขาแล้วนั่นก็คือนิพพานของคนป่าที่ยังไม่นุ่งผ้าเนี่ยความหมายมันอย่างนี้คือว่าสิ่งที่เคยชอบใจที่สุดกันมาตามลำดับนี่มันก็ถูกเรียกว่านิพพานสำหรับคนเหล่านั้นจนกว่าจะถึงอันดับสุดท้ายสูงสุดในพระพุทธศาสนา Even the people running around in the forest without any clothes, the tribal peoples or whatever, even they have something which satisfies them the most, which makes them the happiest. And so that for them is their Nibbana. So everybody has got something which is most satisfying, most enjoyable for them. And that for them is their utmost goodness or their Nibbana. And there are various levels of this up until the highest level, the Nibbana that we find in Buddhism. ดังนั้นท่านจะเห็นได้แล้วว่านิพพานะนี่ไม่ได้แปลว่าตายเหมือนกับความโง่ของคนชั้นหลังๆพวกหนึ่งไม่ได้แปลว่าตายนิพพานก็แปลว่าเย็นคือไม่มีความร้อนอะไรรบกวนใจแปลว่า quenching ไม่ใช่ extinction มันเป็น quenching มันไม่ใช่ extinction เนี่ยขอให้เข้าใจความหมายแท้จริงอันเป็นรากฐานของคำนี้คือว่ามันแปลว่าเย็น So then Nibbana doesn't mean death. Some of the foolish people whose minds are on one of the lower levels, where their idea of Nibbana is much lower, think that Nibbana, the highest Nibbana, means death. But this is incorrect. Nibbana means coolness, means cool or coolness. Nibbana is quenching, not extinction. This is a common misunderstanding, but that Nibbana means death or extinction, utter oblivion. But Nibbana properly means coolness, means quenching.
ความลับหรือความสำคัญอีกข้อหนึ่งซึ่งท่านจะต้องทราบไว้ว่าเทคนิคเทอมในธรรมะในศาสนามันยืมไปจากไอ้คำมันเทอมธรรมดาของชาวบ้านเช่นคำว่าเย็นที่ชาวบ้านก็พูดจากันอยู่นี่ถูกยืมไปเป็นคำทางศาสนามันจึงเป็นคำเดียวกันเช่นคำว่าเย็นที่ชาวบ้านพูดอยู่ก็ได้แล้วก็เย็นทางจิตใจทางศาสนาก็ได้ One fact you need to understand is that the technical terms of Buddhism, of all religions, must be borrowed from the ordinary terms of regular people. To speak about Dhamma, speak about spiritual matters, we have to borrow the language of ordinary actions and ordinary life, which is very much based on material things. And so we have to borrow the ordinary terms to create our technical terms. And so the word Nibbana, coolness, has been borrowed from just the ordinary word for cool and for things cooling down. เราก็จะศึกษาประวัติของคำว่านิพพานกันดูมันเคยใช้มาตามลำดับทั้งในเรื่องของวัตถุในเรื่องของสัตว์เดรัจฉานแล้วก็ในเรื่องของคน So we'll study the history of the word Nibbana and see how it's been used over the years, how it's been used in terms of material things, how it's been used about animals, and then how it's been used in terms of people. ที่เป็นเรื่องของวัตถุไฟที่ลุกอยู่ที่ถ่านมันดับลงไฟที่ลุกอยู่ที่ไม้ฟืนโปร่งๆมันดับลงคำว่าดับลงในที่นี้ก็คือคำว่านิพพานเหมือนกันใช้คำว่านิพพานเหมือนกัน First with some material objects, when charcoals or wood is burning so that they have many flames, when those flames go out, when those flames disappear, that is called Nibbana. เมื่อซุปหรือข้าวต้มมันยังร้อนมันกินไม่ได้คนครัวก็บอกว่ารอประเดี๋ยวพอซุปนี่มันเย็นแต่คำนี้ก็ใช้คำว่านิพพานเหมือนกันเย็นแล้วจึงจะกินได้ Or when soup or rice porridge has just been cooked and it's still too hot to eat, then the cook says, wait a moment, wait a little while until it nibbanas. Let it nibbana first. คำที่ปรากฏชัดอยู่ในบาลีเมื่อช่างทองเขาล้อมทองในเบ้าล้อมทองล้อมได้ที่แล้วมันก็จะทำให้มันเย็นเอาน้ำรดให้มันเย็นคำนี้ก็ใช้คำว่านิพพานคือแปลว่าทำให้มันนิพพานให้ทองที่เหลวคว้างเย็นลงเป็นทำอะไรได้เนี่ยก็ทำให้มันนิพพานเป็นคำกริยาว่านิบบาปยะคือทำให้มันนิพพาน Or another example is with the goldsmith. And the goldsmith has been using his bellows to keep the molten gold hot and then pours it into a form. Then the word is used, he has to cool down the gold that's in its form. He cools it down by sprinkling water. And this cooling the gold is called Nibbapaya.
นิพพา นิพพาปยะ นิปา ปยะ paya, which is making it cool. And this is a word that has the same root as the word Nibbana. ทีนี้ก็มาถึงที่ใช้กับสัตว์คือสัตว์ที่ฝึกดีแล้วจนไม่มีอันตรายอีกต่อไปแล้วจะเป็นช้างเป็นเสือเป็นอะไรที่จับมาจากป่ามาฝึกดีแล้วหลายอันตัวนี้ไม่มีอันตรายอะไรอีกแล้วนี่ก็เรียกว่ามันนิพพานด้วยเหมือนกันในภาษาบาลี Or an example about animals. When a wild animal such as an elephant, a tiger, or a lion has been captured from the forest and then well trained, when it's been trained so that it's not at all dangerous anymore, when all the wildness has been calmed down, then that animal is said to have been cooled. ที่นี่ก็มาถึงคนไอ้ความร้อนใจตุ้มใจรำคาญใจเรียกว่าร้อนอยู่ในใจนะถ้ามีอะไรมาทำให้มันหยุดร้อนหยุดกลุ้มหยุดวุ่นวายได้ก็เคยเรียกสิ่งนั้นว่านิพพานเหมือนกันดังนั้นกามารมณ์จึงถูกจัดเป็นนิพพานโดยคนที่ไม่มีความรู้ยุคหนึ่งอย่างที่ปรากฏแล้วในบาลีว่าเอากามารมณ์เป็นนิพพาน Then when we speak about people, whenever there's something making someone anxious and worried, or there's something really on their mind that they're dwelling on and worrying about, any object that makes that anxiety cool down, anything that can make them cool down all that worry has been called a Nibbana. And so for this reason, at a certain time, with people who didn't have, for rather foolish people who didn't have any higher understanding, they took sex as Nibbana, because sex could cool down some of their anxiety and worry. นี่ต่อมาไม่มีคนฉลาดกว่าไปเป็นเฮอร์มิตอยู่ในป่าพบเรื่องสมาธิถึงขั้นแรกคือปฐมฌานเขาบอกนี่ดีกว่าเว้ยนี่ดีกว่าเลิกกามารมณ์ว่าเป็นนิพพานเสียมาเอาปฐมฌานเป็นนิพพานนี่ปฐมฌานเป็นนิพพานมันก็เกิดขึ้น Then later there were some people who decided to go off and be hermits in the forest, to live in solitude, and they decided to give up this idea of sexuality as Nibbana. They gave that up, and they discovered the first absorption, and they said, oh, this is much better, and they took that as their Nibbana. ต่อมาก็มีเฮอร์มิตที่ฉลาดกว่าสูงกว่ามาพบความสงบของสมาธิยิ่งขึ้นก็จนพบทุติยฌานตติยฌานจตุตถฌานกระทั่งเป็นอรูปฌานนิพพานจึงมีหลายระดับขึ้นไปสูงขึ้นไปจนกว่าจะถึงระดับสุดท้ายของพุทธศาสนา And then there were other hermits who were smarter, who had a higher understanding, and they discovered the other absorptions, and so some took the second absorption as Nibbana, or the third, or the fourth, or the
material, or the immaterial absorptions as being Nibbana up until theนี่คือนิพพานทุกแง่ทุกมุมทุกแง่ทุกมุมแล้วก็มีนิพพานที่เป็นของพุทธศาสนานิพพานที่เป็นของนอกพุทธศาสนาก็มีได้อย่างนี้ So then they discovered these various absorptions until finally the Buddha abandoned all of them and found the highest Nibbana, the Nibbana in Buddhism. So then this is Nibbana in all aspects from all angles, both Buddhism or both Nibbana in Buddhism as well as Nibbana outside Buddhism. แต่แล้วในที่สุดความหมายของคำว่านิพพานตั้งแต่แรกเริ่มเดิมทีมานั่นนะก็ยังมีใช้อยู่ในหมู่ประชาชนไม่ค่อยมีคำว่าเย็นเนี่ยใช้กันมีความหมายของนิพพานแต่รูปศัพท์เปลี่ยนไปอีกนิดหนึ่งที่จะใช้ได้ทั่วไปทุกชนิดเลยว่านิพพุติก็แปลว่าเย็นเหมือนกัน And so these are various ideas or understandings of Nibbana. These lower understandings of Nibbana still are current among ordinary people. And so many people still use the word cool in ways that are less than the highest Nibbana. And so we find a very similar word used for very ordinary kinds of coolness. This word is niputing. Or niputi. คำธรรมดาที่ชาวบ้านพูดจนเป็นคำธรรมดาของชาวบ้านไม่ใช่คำทางศาสนาอะไรก็เรียกว่านิพพุติมีเรื่องที่เล่าไว้ในคัมภีร์เห็นได้ชัดว่าคำนี้ใช้ทั่วไปในหมู่ประชาชนชาวบ้านทั่วไปคือหญิงสาวในตระกูลสักยะคนหนึ่งเมื่อเขาเห็นพระสิทธัตถะเดินผ่านมาเพื่อไปทำพิธีอะไรอย่างหนึ่งหญิงสาวคนนั้นเขาร้องว่าบุรุษอย่างนี้จะเป็นแม่ของใครแล้วถ้าเป็นลูกของใครแม่ของเขาก็จะนิพพุตานิพพุติมีนิพพุติเป็นนิพพุตาบุรุษอย่างนี้ถ้าเป็นลูกของผู้ชายใดพ่อของเขาก็จะเป็นนิพพุโตคือนิพพุตินะแต่ว่าผู้ชายจะเป็นนิพพุโตผู้ชายคนนี้ถ้าเป็นสามีของหญิงใดหญิงนั่นก็จะเป็นนิพพุตาคือมีนิพพุติเป็นนิพพุตานี่คำภาษาชาวบ้านแท้ๆไม่เกี่ยวกับศาสนามีคำว่านิพพุติหมายถึงนิพพานมีความหมายอย่างเดียวกับนิพพาน There's a passage in the Pali scriptures where a young woman from the Sakaya clan, the same clan as the Buddha, saw Prince Siddhartha approaching, and this was the first time she had seen him. And when she saw him, she said that if he's whoever his mother is, she will be niputa,
Nibbutta, which means is the feminine form of one who is cool, or one who has Nibbutti. And then whoever's son he is, that man will be Nibbutto, which is the masculine form of one who has Nibbutti, one who is cool. Whoever his wife is, she will be Nibbutta. So this is a very common use, very ordinary use of the word coolness or Nibbutti. And so the word, this word coolness has just completely ordinary meanings like this also. คำนี้ก็ยังใช้อยู่จนเดี๋ยวนี้แม้ในประเทศไทยเมื่อมีการสมาทานศีลให้ประชาชนรับศีลที่ไหนก็จะมีการบอกประโยชน์สูงสุดของศีลนะว่าศีลจะนำไปสู่นิพพุตินิพพุติศีเลนะนิพพุติยันติไปสู่นิพพุติได้ก็เพราะศีลคำนี้ยังใช้อยู่แม้ปัจจุบันนี้แม้ในประเทศไทยนิพพุตินิพพุติ And this word is still used even in Thailand when people request the 5 precepts, the 5 moral trainings. At the end of this, there's the word Silena Nibbutting Yanti, which means that morality leads to Nibbutti, leads to coolness. The goal of keeping morality is coolness. ทีนี้พุทธศาสนาก็ได้ยืมคำธรรมดาขอยืมไปใช้เป็นคำสูงสุดว่านิพพานนิพพานะแต่ในลัทธิอื่นก็ได้ใช้คำว่านิพพานะด้วยเหมือนกันใช้คำนี้ร่วมกันแต่ไม่ใช่ความหมายอย่างเดียวกันหรือระดับเดียวกันมันแล้วแต่ความรู้สึกของพระศาสดาแห่งลัทธินั้นนิกายนั้นก็จะหมายความว่าอย่างไรแต่คำว่านิพพานนี่ก็ได้ใช้ร่วมกันระหว่างศาสนาหรือลัทธิในสมัยนั้นสมัยพุทธกาลนั้น And so Buddhism has borrowed this ordinary term and used it in regards to the highest thing, the highest reality in Buddhism. But not only Buddhism, but many, many different creeds and sects at that time have also used this word. So although the word is used by many groups, it's used in common by many, the meanings differ according to the experience of the founder of each sect or creed. But still we find this ordinary word then used in a spiritual sense on various different levels. ข้อความในบาลีก็มีกล่าวชัดว่ามีนักบวชในศาสนาอื่นไม่ใช่พุทธมาเฝ้าพระพุทธเจ้ามาขอให้พระพุทธเจ้าแสดงนิพพานอย่างชนิดของพระองค์นิพพานอย่างชนิดของท่านของพระองค์มาขอแสดงนิพพานอย่างของพระองค์นี่หมายความว่าใช่คำนี้ร่วมกันจึงต้องมีว่านิพพานอย่างของข้าพเจ้าและนิพพานอย่างของท่านขอให้ท่านแสดงนิพพานอย่างของท่านแก่ข้าพเจ้าคำว่านิพพานใช้ร่วมกันอย่างนี้ And this point is demonstrated by examples such as once a man came to the Buddha and asked the Buddha to explain your Nibbana to me. This shows that there were many versions or many understandings of Nibbana, to the degree that this man had to specify your Nibbana or your understanding of Nibbana. Please explain this to me.
แต่ถึงอย่างไรก็มีลัทธิอื่นที่เขาใช้คำอื่นไม่ใช่คำว่านิพพานเป็นชื่อของธรรมะสูงสุดในลัทธิของเขาเช่นบางพวกใช้คำว่าไกวัลยตาไกวัลยะหรือไกวัลยตาคำนี้แปลว่าทั้งหมดของทุกสิ่งas a whole เราจะประกอบคำว่า wholeity wholeness ก็ได้คำนี้ก็เคยใช้ว่าเป็นคำสูงสุดในระดับนิพพานว่าไกวัลยะไกวัลยตาThen there were some sects or groups that used other words for their highest thing. For example, some used the word Gaiwalya or Gaiwalyata, Gaiwalya or Gaiwalyata, which basically means wholeness or totality. This was used by some instead of the word Nibbana to refer to what they understood to be the highest thing. บางนิกายก็ใช้คำว่าพรหมาหรือคำว่าปรมะคือพรหมะอย่างยิ่งเป็นอย่างนี้ก็เคยใช้ของเป็นคำของลัทธินิกายนั้นซึ่งหมายถึงซึ่งมีความหมายอย่างเดียวกันนิพพานคือสูงสุด There were others who used the word Brahma or Parama Brahma which means Brahma or the supreme, the highest Brahma. And this is very similar to the way Nibbana is used once again, although because it means the highest or the highest thing. บางพวกก็ใช้คำว่าปรมาตมาหรือปรมาตมัน Supreme Self เพราะพวกนี้ถือว่ามี Self ก็ใช้คำว่า Supreme Self หรือปรมาตมันในความหมายอย่างเดียวกับนิพพานในพุทธศาสนา And then there were others who used the word Paramatma or Paramatman, which means the Supreme Self, because these were groups that held that there is a self, and so they called the Supreme Self was their term for what Buddhists call Nibbana. แต่แล้วก็น่าหัวที่ว่าในพุทธศาสนาเราก็เอา without self ไม่มี self เป็นนิพพาน But it's kind of funny that in Buddhism we take being without self as Nibbana, as the highest thing. นั่นเห็นได้ว่าทุกลัทธิทุกศาสนามีสิ่งสูงสุดตามลัทธิของตนนี่ก็เรียกชื่อตามความประสงค์ของตนชื่อต่างๆกันแต่เขาหมายถึงสิ่งสูงสุดสิ่งที่มีประโยชน์ที่สุดสูงสุดเป็นจุดหมายปลายทางนี่คือนิพพานในชื่อต่างๆกัน So we can see that all these sects and creeds and religions had something as their highest thing. Many of them used the word Nibbana, others used other terms. But without exception, each of them had something that, according to their own hopes and desires, was the thing they were aiming for. So all of them had something as their goal, their highest thing. And many of them were called Nibbana, even though Nibbana with various different meanings. And so this is Nibbana on many different levels, with many different meanings and understandings. ที่นี่มีสิ่งที่แปลกประหลาดที่ท่านจะไม่เข้าใจหรือไม่เชื่อหรือคนธรรมดาทั่วไปก็ไม่เคยจะเชื่อ
คืออยากจะเสนอว่านิพพานตามธรรมชาติ natural นิพพานโดยอาศัยหลักที่ว่านิพพานคือไม่ร้อนคือเย็นกิเลสคือความร้อนเมื่อใดกิเลสกับความร้อนไม่มีเมื่อนั้นความเย็นหรือนิพพานก็เกิดเองตามธรรมชาติเมื่อใดจิตของเราไม่มีกิเลสไม่มีความร้อนเมื่อนั้นเรามีนิพพานตามธรรมชาติ Now I'd like to discuss something which you probably haven't paid much attention to, something that ordinary people don't have much interest in. This is what I like to call natural Nibbana. If we hold to the principle that Nibbana is coolness, that Nibbana is coolness when the fires of the defilements aren't burning, then whenever there are no defilements, then Nibbana appears naturally. We call this natural Nibbana. Whenever there are no defilements, whenever the mind is cool because of the absence of defilements, we call that natural Nibbana. แต่ในทางศาสนาก็ไม่เน้นถึงนิพพานอย่างนี้เพราะว่ามันไม่ต้องทำไม่ต้องจัดการไม่ต้องทำมันเป็นเองกิเลสก็เป็นธรรมชาติที่มันเกิดขึ้นแล้วมันดับไปเกิดขึ้นแล้วมันดับไปสิ่งใดมีความเกิดขึ้นสิ่งนั้นมีความดับไปตามธรรมชาติความร้อนหรือกิเลสเกิดขึ้นในจิตใจเป็นครั้งเป็นคราวแล้วมันก็ดับของมันได้เองแต่ถ้าเราไปทำให้มันดับมันก็เป็นนิพพานอย่างที่มนุษย์ทำแต่ถ้ามันดับของมันเองมันก็เป็นนิพพานตามธรรมชาตินี่กิเลสหรือความร้อนในแบดเทมเปอร์ทั้งหลายที่มันหายไปเองตามลำดับนี่มันก็เป็นนิพพานของธรรมชาติแต่มีความสำคัญที่สุดนะNow this natural Nibbana is not something that is given a lot of attention in spiritual circles because it's not something that human beings do for themselves. It's not a result of our spiritual practice. All things have the nature of arising and an ending. They have a beginning and an end. And this is true also of the defilements. That means that any defilement that arises will naturally quench by itself. So when defilements arise and then quench naturally, just following their ordinary course, that's natural Nibbana. And it has nothing to do with our own practice or understanding or effort. It just happens by itself. It's not the kind of Nibbana that we do. That is a result of our understanding and practice. But still, this is very important because it's still in the quenching, even though the natural, ordinary quenching of these defilements, there is still the meaning and the value of coolness. มันมีความลับหรือความสำคัญอยู่อย่างหนึ่งซึ่งควรจะรู้จักไว้ในบาลีว่ายังกินจิสมุดยะธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมังสิ่งใดมีการเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทุกสิ่งมีความดับลงเป็นธรรมดานี่เป็นความลับของธรรมชาติ There's a natural secret, a secret of nature that everyone should know. In Pali it goes yang kinchi samudaya dhammang dhammang สัพพันตังสัพพันตังต่อไปยังกินจิสมุทยธรรมังสัพพันตังนิโรธธรรมัง which means สิ่งใดมีความ
all things which naturally arise, those things naturally are quenched. All things that naturally appear naturally cease or are quenched. กิเลสก็รวมอยู่ในสิ่งนี้มีรวมอยู่ในคำนี้อยู่ว่าสิ่งใดมีความเกิดเป็นธรรมดากิเลสก็เกิดขึ้นตามสิ่งแวดล้อมตามความโง่ของคนนั้นมันเกิดแล้วแต่มันก็ดับลงไปได้เองตามธรรมชาติของมันโดยกฎอิทัปปัจจยตาแต่เราจะทนให้มันดับเองไม่ไหวนี่มันเจ็บปวดมันเหลือทนเราก็จะเป็นบ้าหรือตายเสียก่อนมันจึงมีวิธีที่ต้องจัดการกับกิเลสให้กิเลสมันดับไปไม่ต้องตายคนจึงเอานิพพานชั่วคราวจึงกามารมณ์เป็นนิพพานก็เพื่อประโยชน์กับสิ่งนี้ So the defilements are included in all things as well. So all defilements which arise will also be quenched eventually. But it's not always easy to endure waiting until these defilements quench by themselves. Once they come up, it's not very easy to live through them. If we just went around enduring the defilements, in fact, we might not survive very long. If we didn't go crazy, we might either go crazy or it might even kill us, or it's possible we would commit suicide. And so human beings have tried to find ways to quench the defilements through human practice, to do something to quench them so that they needn't be endured, so we don't have to bear them. And this is why some people have taken sex as Nibbana, because it can help to cool down some of the defilements. Temporarily. ก็ให้ดูว่าไอ้กิเลสน้อยๆชื่อ bad temper ก็ดีแต่ว่านิวรณะในพุทธศาสนาก็ดีมันเป็นกิเลสชั้นน้อยๆแต่ถ้าเกิดขึ้นแล้วร้อนทั้งนั้นถ้ามันเกิดอยู่เรื่อย24 ชั่วโมงก็เป็นบ้าหรือตายนะเราจะต้องเป็นบ้าหรือตายแม่กิเลสน้อยๆก็เป็นโชคดีที่มันดับของมันได้เองตามธรรมชาติเรายังไม่รู้ธรรมะเรื่องนี้เลยแต่กิเลสเหล่านี้มันก็ดับได้เองของมันตามธรรมชาติอย่างนี้ก็เรียกว่านิพพานตามธรรมชาติขอบคุณนิพพานตามธรรมชาติที่ช่วยเราอยู่เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเป็นบ้าหรือไม่ต้องตาย The things we call bad moods or bad tempers, that which in Buddhism is called the Nibbana, the hindrances, these little moods and states that disturb the mind. All of these are hot. These bad moods are hot. And if we had to go around with them all the time, if we spent 24 hours a day, every day of the week, in a bad mood, with a bad temper, then we probably would die. We wouldn't be able to survive. But all of these bad moods, all these nivarana hindrances, they naturally are cooled down because they arise and then they pass away. This is natural. And so we should be very thankful for this natural Nibbana, wherein all these bad moods, all these subtle defilements are cooled away naturally without us having to do anything about it. If it wasn't like this, we'd be crazy. So we should be thankful for this natural Nibbana, which allows us to remain sane and relatively healthy. ก็ลองคิดดูเองว่าถ้าความรักเนี่ยมันเกิดติดต่อกันไม่ยอมดับไม่กี่วันเราก็ตายถ้าความโกรธมันเกิดติดต่อกันไม่ยอมดับไม่กี่วันเราก็ตายความโง่ความหลงความมัวเมานี่
มันเกิดติดต่อกันไม่เท่าไรเราก็ตายมันดับของมันเองได้นี่ก็ช่วยได้แล้วก็มีความรู้ที่จะดับมันตามที่เราต้องการในเวลาที่เราต้องการนี่ก็ยิ่งเป็นความดีเป็นความดีเป็นกุศล Think about it. If we were tormented by lust all day long, it'd drive us crazy. But this calms away by itself. Or anger. If we spent the whole day angry, that would really be an ugly and horrible thing. But anger eventually calms down by itself. The same with fear, worry, confusion. All of these would drive us crazy if we spent the whole day afraid or confused. But they only last for a while and then they calm away. And any instance like this where the defilements naturally are cooled, this is the natural Nibbana, something that allows us to live and to function fairly well, because we are not constantly bothered and tortured by lust, greed, hatred, anger, fear, worry, confusion, and all the other defilements. ทีนี้เราก็มาดูกันใหม่ ถึงนิพพานที่เราจัดเราทำขึ้นคือมนุษย์จัดทำขึ้นไม่ใช่ตามธรรมชาติ เช่นเราปฏิบัติอานาปานสติ ถ้าเราทำสำเร็จเราจะได้นิพพานในลักษณะที่มนุษย์เนี่ยทำขึ้นมาเป็นนิพพานที่แท้จริงและสูงสุด Now let's look at some of the Nibbanas that human beings bring about through their own practice. The kind of Nibbana that comes from our own activity and understanding. If we practice anapanasati successfully, then anapanasati will lead to genuine Nibbana. เราปฏิบัติอานาปานสติมาถึงหมวดที่4อนิจจานุปัสสีเห็นอนิจจตาอยู่ทุกเวลาทุกเต็มที่มันก็เกิดตาทั้ง9ตาจนมีอตัมมยตาโดยอตัมมยตาที่ขั้นสูงสุดที่แท้จริงเราก็มีนิพพานตามหลักพระพุทธศาสนาที่แท้จริงWhen one practices anapanasati up until the last stage of the practice, which deals with seeing the natural truth of things, then this leads to seeing the impermanence of things, the unsatisfactoriness, and not selfhood. We see the three characteristics. And then the rest of the das are realized about these bodies and minds in this world we live in. And when we see everything in terms of the 9 das, it takes us to a Dhammayata on the highest level. And from that, there is the highest Nibbana. The Nibbana that is where the defilements are cooled and quenched completely. อตัมมยตาคือภาวะที่อะไรปรุงแต่งจิตไม่ได้มันก็ไม่เกิดกิเลสอย่าลืมคำว่าอะไรปรุงแต่งจิตไม่ได้คืออตัมมยตาอย่างที่เคยยกตัวอย่างที่ว่ามีความหมายที่สุด beautiful girl คนหนึ่งมันมีอตัมมยตาผู้ชายเกี่ยวไม่สำเร็จเพราะมันไม่ทำให้เกิดกิเลสใดๆขึ้นได้ในเด็กหญิงสาวคนนั้นมันมีอะไรปรุงแต่งไม่ได้กระตุ้นไม่ได้สติมูลลั่นไม่ได้อะไรไม่ได้ทั้งนั้น ขอให้มองเห็นอันนี้เถอะว่ามันจะมีสิ่งที่เรียกว่านิพพานที่แท้จริงเกิดขึ้นมา Genuine Nibbana
appears when there is a Dhammayata on the highest level. And don't forget that a Dhammayata means that nothing whatsoever can concoct that mind. That mind where nothing can stir it up, cook it up, or affect it in the least way. That's the mind that has a Dhammayata. And so remember those, what we've said a few times, the young woman who has a Dhammayata, there's no man who can hook her. For the woman who has a Dhammayata, there's no man that can trick her and hook her. This is what we mean by having a Dhammayata, the mind that is completely unconcoctable. And when there is this highest Dhammayata, then there appears genuine Nibbana. นิพพานที่แท้จริงในพุทธศาสนา มันก็ข้ามกามารมณ์ข้ามรูปฌานข้ามอรูปฌานมาหมดจนมาถึงนิพพานที่แท้จริงในพุทธศาสนาเรียกว่านิพพานธาตุ element of นิพพานะเป็นธรรมชาติอย่างหนึ่งจนต้องเรียกว่าธาตุธาตุธาตุ เป็นนิพพานที่แท้จริงในพุทธศาสนา So the Nibbana in Buddhism goes beyond sexuality, goes beyond the material absorptions, and goes beyond the immaterial absorptions, goes beyond all the rupa and the rupa jhanas. Then there is the true, genuine, highest Nibbana. This is just a natural thing. There's nothing really supernatural about it, although this Nibbana is beyond all the lesser Nibbanas. There's nothing supernatural about it. It's natural, it's just a natural essence, what we call a dhatu. So we can call it the Nibbana dhatu. It's always there, already there in nature. เราจะศึกษาเรื่องนี้ โดยวิธี deduce ไปจากสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วทางวัตถุ ไฟกองหนึ่งดับแล้วแต่ไม้ฟืนยังเหลืออยู่ ไฟกองหนึ่งดับแล้วแม้ไม้ฟืนก็ไม่มีเหลือท่านคิดดูมันต่างกันอย่างไรแล้วมันเหมือนกันอย่างไรมันมีค่าเท่ากันอย่างไรแม้ว่ามันมีปรากฏการณ์ไม่เหมือนกัน We can study this matter and make some inferences about Nibbana by looking at some material examples. Take, for example, one fire, where a wood fire, where the flames are quenched, but the wood still remains. And another fire that is completely quenched, and there's no wood remaining. What about these is the same, and what about them is different? We can compare these two to help us understand what is meant by Nibbana. ในบาลีเรียกอย่างที่หนึ่งว่าสัอุปาทิเสสะนิพพานธาตุต้องมีคำว่าธาตุด้วยนะอย่านิพพานะเฉยๆสัอุปาทิเสสะนิพพานธาตุนิพพานธาตุที่มีอุปาทิเหลือเหมือนกับไฟที่ดับแล้วยังมีฟืนเหลือกับอันหนึ่งเรียกว่าอนุปาทิเสสะนิพพานธาตุนิพพานธาตุที่ดับแล้วไม่มีอุปาทิเหลือ And so in Pali, in the Pali language, we have
two words. We have the word sa upadisesa nibbana dhatu. We just mentioned that Nibbana is a dhatu. That means a natural essence, a reality that already exists in nature. This is what we mean by dhatu. So Nibbana is a dhatu, but there are two kinds of Nibbana dhatu. There's sa upadisesa Nibbana dhatu, which is like the first fire, where all the heat is cooled down, but the fuel is still remaining. This is what sa upadisesa means, with fuel remaining. So the Nibbana where the fuel still remains is the first kind of Nibbana. Then there's the second anupadisesa Nibbana dhatu, which means with no fuel remaining. There's the wood, there's none of the wood, none of the fuel left. The fire is completely cooled down and there's no fuel left. These are the two kinds of Nibbana dhatu, with fuel remaining and without any fuel remaining. คำว่าไม้ฟืนในที่นี้ไม่รู้จะแปลเป็นไทยว่าอะไรดีต้องเรียกตามบาลีว่าอุปาทิอุปาทิเราจะแปลมันว่าเชื่อหรือคอสนี่ก็ไม่ถูกแท้หรอกมันมีความหมายพิเศษถ้าว่ามันเป็นคอสโดยแท้จริงมันก็ต้องมีเอฟเฟกต์แน่นอนเดี๋ยวนี้มันเป็นเพียงอุปาทิที่มันเคยเป็นคอสไฟมีไม้ฟืนเป็นอุปาทิแต่ถ้าว่าจิตธรรมดาเนี่ยมันก็มีความรู้สึกที่เป็นบวกและเป็นลบความรู้สึกที่เป็นบวกและเป็นลบนี่เป็นอุปาทิเป็นเชื้อที่ทำให้ไฟติดอยู่เสมอลุกอยู่ในจิตใจของเราเสมอมันมีอุปาทิอันนี้แต่ถ้าว่าบรรลุนิพพานธาตุที่หนึ่งพระอรหันต์ก็รู้สึกบวกหรือลบรู้สึกบวกหรือลบแต่ไฟไม่ลุกคือความรู้สึกเป็นอัตตาเป็นตัวกูไม่อาจจะเกิดพระราคะโทสะโมหะนั้นมันหมดไปเสียแล้วแต่ยังรู้สึกว่าอะไรเป็นบวกอะไรเป็นลบอย่างนี้เป็นนิพพานทีแรกบวกลบรู้สึกแต่ไม่อาจจะปรุงแต่งเป็นตัวกู In these two words, there is the word upati, which we've been using as firewood, or upati means firewood or fuel. But it's often translated in various ways in Thai, and it's quite difficult to translate. But it's often used in the very mundane sense as fuel, or especially in those days, firewood, because that was the main fuel used. So upati means this basic fuel or fire. To translate it as something like cause or something wouldn't quite be correct. Or sometimes it's translated as something like a seed or germ, and that's not quite proper either. It's best if we just stay with the word fuel. And so there's the Nibbana where fuel remains, and the Nibbana where there's no fuel left. What this means is that there is fuel. There's certain things which acts as fuel for the arising of the defilements, the flames, the fires of the defilements, and the attachment to ego, to I and mine. There's a fuel for this. Now there are certain awakened beings or arahants. Some arahants
have completely cooled down all the fires of greed, hatred, and delusion. There's no more attachment to I and mine. But still they feel some of the fuel. And this fuel is the sense of positive and negative, where some awakened beings, some arahant, still experience things as positive and negative. And so this fuel remains, but it isn't allowed to, it doesn't go and bring up the defilements or ego. But there are other arahants who are completely cool. That means that even this fuel of positive and negative has been cooled away. So for some awakened beings, there's no sense or feeling that things are positive or negative at all. อินิพพานะธาตุที่สองอนุปาทิเสสนิพพานะนิพพานธาตุนี้ลึกลงไปอีกจนไม่อาจจะเกิดความรู้สึกเป็น positive หรือ negative พระอรหันต์ชนิดนี้ชั้นนี้จะไม่มีความรู้สึกสิ่งใดเป็น positive หรือเป็น negative ก็แปลว่าฟืนก็ไม่มีเหลือไฟดับไปแล้วฟืนก็ไม่มีเหลือสรุปสั้นๆว่าพระอรหันต์พวกหนึ่งยังมีความรู้สึกว่าอะไรเป็น positive อะไรเป็น negative อย่างไรแต่ไม่ปรุงแต่งเป็นอัตตาหรือตัวกูพระอรหันต์ที่สองเนี่ยไม่มีความรู้สึกเป็น positive หรือ negative ได้ท่านก็สงบกว่าหรือเย็นกว่านิพพานสองอย่างสูงสุดในพระพุทธศาสนามีอย่างนี้แต่ว่าคำอธิบายอย่างอื่นของพวกอื่นก็มีนะตามใจเขาเถอะ And so this second arahant there's no way the second arahant feels any positiveness or negativeness. There's nothing that is experienced as positive or negative. And so this awakened being is completely cooled, completely quenched. There's not even any fuel remaining. The fire is gone and all the fuel is gone as well. So there are these two kinds of Nibbana. There's the Nibbana where the fuel of positive and negative is still there, but there's no way that it can concoct up the defilements, concoct ego and attachment. Then there's the second kind of Nibbana, in which the fuel is completely gone, and everything is cooled. The defilements are cooled, the ego is cooled, and even the fuel of positive and negative is cooled. The second kind of Nibbana is cooler, is calmer. These are the two highest Nibbanas. The Nibbana as it's understood in Buddhism. Now we should also let you know that there are people who explain things in a different way, and they're welcome to understand things however they wish. But this is how we understand Nibbana. ไฟกองหนึ่งดับแล้วมีฟืนเหลือ ไฟกองหนึ่งดับแล้วไม่มีฟืนเหลือแล้วพวกเราที่นี่มันเป็นไฟที่กำลังลุกโผล่งอยู่มีความรู้สึกรุนแรงต่อ positive และ negative แล้วเกิดกิเลสทั้งฝ่ายบวกและฝ่ายลบอยู่ตลอดเวลานี่ไฟกองนี้กำลังลุกอยู่แล้วก็มีฟืนเติมเรื่อยมีฟืนเติมเรื่อยเดี๋ยว positive หรือ negative อยู่ตลอดวันเปรียบเทียบกันดูว่ามันต่างกันอย่างไร And so there's the fire that's cooled down but still has fuel remaining, and there's the fire that's
been cooled down and there's no fuel remaining? And then what about all of us sitting here with these fires blazing up all the time, and there's lots of fuel? We're still having these strong feelings of positive and negative, and then the defilements are blazing forth in positive and negative ways. So not only are our fires shooting up as we sit here, but we keep adding fuel to the fire also. So we're still all caught in this positive and negative, and all our fires are blazing up and around all the time. So we ought to make a little comparison between our current situation and the Nibbanas, where the fire has cooled down completely. แล้วเราจะสรุปแง่มุมรวบรวมแง่มุมต่างๆมา ศึกษาพิจารณากันอีกทีว่า นิพพานนั่นไม่ใช่ตายไม่ได้หมายถึงความตายถ้าหมายถึงความตายจะเอาไปทำอะไรไม่มีประโยชน์อะไรแต่หมายถึงความเย็น แห่งจิตใจนี่เป็นข้อหนึ่งที่ต้องรู้ต้องศึกษา Now we're going to summarize all the different angles and aspects of Nibbana. First thing we'd like to point out, very important fact, is that Nibbana has nothing to do with death. What good would Nibbana be if we died? If there was Nibbana and then we were just dead, it would be of absolutely no meaning or benefit in any way. Nibbana is useless for a dead person. But Nibbana has nothing to do with death. And so it happens while the life is still living. นิพพานเกิดอยู่แล้วก่อนศาสนาใดๆเกิดคนป่าสมัยโน้นไม่นุ่งผ้าแต่รู้จักต้องการความเย็นหาความเย็นต้องการความเย็นยังไม่มีลัทธิใดๆสอนเป็นศาสนาใดๆคนป่าเหล่านั้นก็ต้องการนิพพานความเย็นที่เขาต้องการคือนิพพานก่อนเกิดก่อนศาสนา Nibbana appeared way before any religion appeared. Before we had any religions or spiritual ideas or anything, the earliest human beings in the forests and caves still desired coolness. They still needed coolness. And so Nibbana appeared way before any religion did. นี่พอเรารู้จักจัดการให้มีความเย็นรู้จักจัดการให้มีความเย็นอย่างไรก็เกิดสิ่งที่เรียกว่าศาสนาในระดับ primitive ที่สุดแล้วก็วิวัฒนาการสูงขึ้นมาเป็นลำดับดังที่กล่าวแล้วจนกว่าจะเป็นนิพพานสูงสุด Then once people had various means of cooling things down, then this was the first religion on the most primitive level. And then religion evolved, finding more skillful, more successful ways of finding coolness, until this evolved to the highest level, as we've been describing, where all the fires can be completely cooled in the highest Nibbana. โดยทางภาษาพูดก็ได้กล่าวแล้วว่าภาษาธรรมดาถูกยืมไปใช้ภาษาทางศาสนานิพพานเนี่ยเคยใช้กับวัตถุที่ร้อนมันเย็นลงเคยใช้กับสัตว์เดรัจฉานและเคยใช้กับนิพพานต่ำๆของคนโง่จนเป็นนิพพานสูงสุดมันก็ใช้คำว่านิพพานนั่นแหละมันเปลี่ยนความหมายเรื่อยไป And we've also explained how Nibbana is originally just an ordinary common term used around the house and home. And this has been used in various ways. We can use Nibbana regarding material objects which were hot and then have cooled down.
We can use it about wild animals that have been tamed. We can even use it in the meaning of certain fools who use it in a very crude and coarse way, and then higher and higher meanings until the highest. And so this ordinary word Nibbana has been applied on very, very different levels. It has many different meanings, or can be used with many different meanings. ทีนี้ที่ประหลาดที่สุดก็คือว่านิพพานความเย็นนี่เป็นสิ่งที่สัญชาตญาณต้องการอินสติ้งแท้ๆมันก็ต้องการความเย็นมันก็รู้จักต้องการความเย็นไม่ต้องมีใครสอนมันแล้วมันก็รู้จักต้องการความเย็นได้ในโดยอินสติ้งนี่พอจับไฟเขามันหดมือมันก็ออกเองนี่เป็นความต้องการของอินสติ้งนี่มันต้องการจะพ้นจากความร้อนพ้นจากความทุกข์ไปสู่ความเย็นนี่ก็เป็นธรรมชาติที่สุดไม่ต้องฝืนธรรมชาติในการที่เราจะออกไปหาความเย็น Something that's most marvelous about Nibbana is that it's an instinct. We instinctually desire coolness. The living being instinctually seeks coolness. If we put our hand in a fire, we immediately withdraw it without having to think, because the organism instinctually seeks coolness. This is a natural fact that is truly marvelous, that in seeking Nibbana we don't have to go against our most fundamental instinct, that Nibbana is a natural desire. Coolness is a natural instinct of living things. ความร้อนนั่นแหละมันสอนมันบังคับให้เราต้องการความเย็นไอ้ความทุกข์มันสอนมันบังคับให้เราต้องการความดับทุกข์ไอ้ความเย็นนี่มันเป็นสิ่งที่ธรรมชาติอินสติ้งรู้จักได้เองต้องการได้เองปรารถนาได้เองก็ขอบใจธรรมชาติ So heat teaches us to want coolness, and dukkha teaches us to seek the quenching of dukkha. This is completely natural, that nature, that life teaches us in this way. And so we ought to be very grateful to life and to nature, that it teaches us, that it naturally points us in the direction of Nibbana. And then not only that, provides us with natural Nibbana, and that full Nibbana is always there ready to be discovered. และอย่างหนึ่งมันเป็นวิทยาศาสตร์อย่างยิ่งเป็นวิทยาศาสตร์ที่ใครไม่สนใจแล้วจะไม่เห็นว่าเป็นวิทยาศาสตร์นะพอเราเอาฟืนเชื้อเพลิงออกเสียไฟก็ดับนี่เป็นวิทยาศาสตร์ที่มากมายถึงอย่างนี้ขอให้ศึกษาพระนิพพานในลักษณะเป็นวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งเถิดสมัยนี้เป็นโลกวิทยาศาสตร์รู้จักใช้วิทยาศาสตร์หลักการวิธีการอย่างวิทยาศาสตร์มาใช้กับสิ่งที่เรียกว่านิพพาน Further, it's a science. This is all a science of Nibbana, but this is a science that nobody's interested in. But it's the whole methodology, the whole approach is scientific. One can directly verify these facts for oneself using a truly scientific approach. We don't need a hypothesis or anything. All we have to do is perform the experiment. If we take out the fuel, the fire goes away. By doing this, we can verify the fact of Nibbana. So this is totally, thoroughly scientific, and which is completely appropriate in a scientific age like this,
where we have to be scientific about everything. We ought to be just as scientific about our inner state, about the problem of suffering, of dukkha. ความโง่ต่อความเป็นบวกเป็นลบนั่นแหละคือฟื้นอย่างยิ่งเอาไอ้ความโง่นี่ออกเถอะก็เหมือนกับไม่ให้ฟื้นแก่ไฟ Stupidity regarding positives and negatives. This is the fuel of all the fires. If we remove this fuel, then the fires cool down. We ought to learn how to remove this great foolishness and find out what Nibbana is. อย่าทำอะไรให้มีความหมายเป็น positive หรือ negative ขึ้นมาเนี่ยคือวิธีการที่ถูกต้องที่สุดฉลาดที่สุดลึกซึ้งที่สุดเพียงพอที่สุดที่จะไม่ให้ฟื้นแก่ไฟ Don't give anything the values of positive and negative. This is the method to avoid all the fires. This is the way to keep life from burning itself. Don't give anything. Don't fall into the stupidity of giving anything the values of positive and negative. ทีนี้ก็มาถึงความจริงข้อสุดท้ายความจริงข้อสุดท้ายขอบคุณความไม่เที่ยงขอบใจความไม่เที่ยงความไม่เที่ยงเป็นสิ่งที่น่ารักพูดอย่างนี้เขาว่าบ้าแล้วไม่บ้าเราขอบคุณความไม่เที่ยงถ้ามันเที่ยงเราก็เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้เป็นทุกข์อยู่อย่างนี้ไม่เปลี่ยนแปลงเพราะเหตุที่ทุกอย่างเปลี่ยนแปลงได้โดยความไม่เที่ยงเราอาจจะเปลี่ยนแปลงจากมีความทุกข์ไปสู่ความไม่มีความทุกข์ได้ขอบใจความไม่เที่ยงใครจะเห็นว่าดูร้ายไม่น่ารักเราขอบใจความไม่เที่ยงใครจะว่าบ้าก็ตามใจเราขอบคุณความไม่เที่ยง And now we come to the last fact or last truth, and this is one that we should be grateful to impermanence. We should have nothing but thanks for impermanence. Because of impermanence, there's the possibility of change from dukkha to the quenching of dukkha. There's a possibility of all the pain and misery changing. If there wasn't impermanence, if everything was permanent, then there'd be nothing but permanent dukkha. So we should be most thankful for impermanence that provides the possibility for the ending of dukkha, for the elimination of dukkha. ก็ได้พูดกันมาแล้วแต่ตอนต้นนู้นว่า ความไม่เที่ยงนั่นแหละคือกระแสแห่งวิวัฒนาการถ้ามันเที่ยงตายตัวเด็ดขาดไม่เปลี่ยนแปลงมันก็ไม่มีวิวัฒนาการคือผลของความไม่เที่ยงเราได้เป็นเด็กเราได้เป็นโตเป็นหนุ่มเป็นสาวเป็นเจริญขึ้นไปก็เพราะอาศัยความไม่เที่ยงมันเป็นออพติมิสติกต่อความไม่เที่ยงซะบ้างอย่ามองในแง่เพสซิมิสติกมากเกินไป As we said earlier, impermanence is the stream of evolution. It's the stream of evolution that we're all a part of. If there was permanence, there would be no evolution, no development. It's only through impermanence that there is development from the child to the teenager to the adult. So you might say that this is looking at impermanence in an optimistic way, which is wise. There's no reason to only look at impermanence in a pessimistic way. ทีนี้ก็มาดูความเข้าใจผิดของพวกเราที่กำลังมีต่อสิ่งที่เรียกว่านิพพาน
Now we should look at some of the misunderstandings we have about the thing we call Nibbana. อันแรกที่สุดเข้าใจผิดว่านิพพานเป็นความตายหรือว่าตายแล้วตายอีกตายแล้วตายอีกจึงจะได้นิพพานอันนี้เป็นความเข้าใจผิดนิพพานต้องได้ที่นี่แล้วเดี๋ยวนี้เลยมีอยู่แล้วตามธรรมชาติ The first misunderstanding is that Nibbana is death, or that we must die over and over again through many lives until we can find Nibbana. This understanding is totally incorrect. Nibbana can only be found here and now. And Nibbana already exists in nature. So it's to be found right here and now. เราได้ยินได้ฟังคำสอนชั้นหลังๆไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้าตอนนิพพานเป็นเมืองหรือเป็นโลกเป็นอะไรอยู่ที่อื่นเป็นเมืองอื่นเป็นโลกอื่นเป็นโลกอื่นเป็นอีกโลกหนึ่งนี่เป็นความผิดอย่างยิ่งนิพพานไม่มีโลกไม่ใช่โลกไม่มีความเป็นโลกแต่ว่าสอนกันว่านิพพานเป็นโลกเราตายแล้วจะได้ไปเกิดที่โลกนั้นนี่เป็นคำพูดที่บ้าบอที่สุด And then there's the later teaching which has nothing to do with what the Buddha ever said, that Nibbana is a city or a world somewhere, that Nibbana is some city or world or kingdom up in the sky or who knows where we can go. This idea that Nibbana is some physical place somewhere is complete foolishness and is absolutely incorrect. เราต้องหมดโลกกันที่นี่และเดี๋ยวนี้นิพพานก็จะมีกับจิตใจที่นี่และเดี๋ยวนี้ไม่ต้องไปโลกไหน We must finish with the world right here and now, and then Nibbana appears right here and now. There's no need to go anywhere else. Just eliminate all worldliness right here and now, and then there is Nibbana immediately, instantaneously. ในภาษาไทย มีคำที่ทำให้เข้าใจผิดอย่างยิ่งอยู่คำหนึ่งเรียกว่าโลกอุดรคนที่ไม่รู้บาลีชาวบ้านไม่รู้บาลีบางทีอาจารย์ผู้เทศน์บนธรรมะมันก็ไม่รู้บาลีมันสอนว่าเป็นโลกอีกชนิดหนึ่งโลกอุดรอยู่ทางทิศเหนือกลายเป็นโลกไปเนี่ยผู้ฟังก็โง่กันไปหมดนิพพานก็เป็นโลกนี่เอง Or there's a word in Thai that comes from the Pali, and when people use these words without understanding their proper meaning, they get very confused. So sometimes people talk about either the villagers or sometimes even the monks in the Dhamma chairs talking without knowing the Pali words that they use. They talk about the Uttara world, Lok Udon ในภาษาไทย or in Thai, Lok Udon. Udon is the Thai for Uttara, which means, in one sense, means northern, but in the other sense it means above. So the direction above, of course, is the north. But people who don't understand the way these words are used, when they talk about beyond the world, they end up talking about the north, some place up north up there. And so they're totally confused about what Nibbana is. ทีนี้พวกหนึ่งก็ถือว่า นิพพานนี่เหลือวิสัยไม่สามารถจะมีได้ถึงได้โดย คนสมัยนี้นิพพานไม่ใช่เรื่องของคนสมัยนี้ที่จริงมันผิดมากที่ไหนโลกไหนมีความทุกข์ต้องการนิพพานยิ่งมีความทุกข์มากยิ่งต้องการนิพพานถ้าคนสมัยนี้มีความทุกข์มากก็หมายความว่ายิ่งต้องการนิพพานควรจะมีนิพพานอย่างยิ่ง Another misunderstanding is that Nibbana can't happen in this time and age, that this era
is inappropriate for Nibbana, that Nibbana has no place in this modern world of ours, that we're unable to realize it or something like that. This understanding is also quite stupid, because in a world where there's so much suffering, pain, and dukkha like this, then there's there's an even more important relevance for Nibbana. In a world wherever there is dukkha, there is the need for Nibbana. And we've got more than enough dukkha in this modern world of ours. And so Nibbana has a place here just as much as in any time or era. คนโง่ที่สุดเขาพูดว่า นิพพานระบบนิพพานเป็นข้าศึกแก่การพัฒนาที่จริงนิพพานเป็นกำลังอย่างยิ่งสำหรับการพัฒนา The biggest fools say that Nibbana is the enemy of development, when in fact Nibbana is the most important supporter of proper development. ดูให้เห็นว่านิพพานเป็นภาวะที่ควรต้องการควรปรารถนาอย่างยิ่งเกี่ยวกับจิตใจความสะอาดของจิตใจความสงบของจิตใจความสว่างแจ่มแจ้งของจิตใจความเบาสบายของจิตใจความเย็นของจิตใจความเป็นอิสระของจิตใจนี่คือนิพพานแล้วมันจะเป็นข้าศึกแก่การพัฒนาได้อย่างไร In fact, Nibbana is itself true development. Nibbana is the goal of all real development. How can Nibbana be the enemy of development when Nibbana is purity of mind, cleanliness of mind, when it's the calmness of mind, when Nibbana is a brightness and clarity of mind? Nibbana is a lightness and activeness, mind that is very light, flexible, and active, mind that is very cool, very clear, very cool, and a mind that is completely free. When this is what Nibbana is, how could it be the enemy of development? ผลของนิพพานก็คือหมดภาระหนักหมดความผูกพันหมดความทุกข์หมดปัญหาโดยประการทั้งปวง And the results of Nibbana are the end of all heaviness and all burdens, the end of all ความที่สอง พันธะผูกพัน of all bondage, all chains. It's the end of all pain, all dukkha, and it's the end of all problems. รวมความว่ามันเป็น quenching มันไม่ใช่ extinction. So in short, Nibbana is quenching, it's not extinction. นิพพานนั่นคือความหมายของสันติภาพที่เราต้องการกันนักแต่มันอาจจะมากเกินไปสำหรับคนทั่วไปสันติภาพทั้งวัตถุทั้งทางกายทั้งทางจิตทั้งทางวิญญาณมันนำมาถึงสันติภาพทั้งหมดอย่างนี้นิพพานควรปรารถนาหรือไม่ควรปรารถนา And Nibbana is the meaning of that peace that we want so desperately these days, although it might be a little bit more complete than ordinary people are willing to try for. But in material peace, mental peace, bodily peace, mental peace, spiritual peace, all of these are included in Nibbana. พูดอย่างอุปมานะพูดอย่างเปรียบเทียบอย่างอุปมาอย่างสิ้นบุรีนิพพานนั่นแหละเป็น
การเป็นอันเดียวกับพระเจ้านิพพานนั่นคือ Kingdom of พระเจ้ามองในแง่นี้จะถูกต้องตามความจริงพระเจ้าในความหมายที่ไม่ใช่บุคคลแต่ว่ามันเป็นธรรมะเป็นธรรมชาติสูงสุดอยู่ที่นิพพานสุพรีมจริงไม่มีอะไรจะสูงเท่านิพพานสุพรีมบุคคลก็ไม่มีอะไรจะสูงสุดเท่าพระเจ้า Or Nibbana is what the Christians call, or is what we could call the kingdom of God. But God here is not a personal, egoistic God, a God that's conceived in terms of I and mine. But God is something completely natural. God is here the highest thing in nature. And so the kingdom of this highest thing, this is the same as Nibbana. It's reached not by I and mine or by ego, but is reached through egolessness. ขอให้เราแน่ใจว่าเราจะมีนิพพานกันที่นี่และเดี๋ยวนี้แม้จะในระดับต่ำระดับเล็กน้อยก็ค่อยมีไปก่อนเถิดและจะได้มากขึ้นจนกว่าจะเป็นนิพพานที่สมบูรณ์ And so we can all have Nibbana right here and now. If not the highest Nibbana, at least an appropriate level of Nibbana. And then this can be raised higher and higher until Nibbana is perfect. All of us can find Nibbana here and now, and that can be perfected in complete Nibbana. อย่ามีนิพพานอยู่แค่กามารมณ์อย่ามีนิพพานอยู่แค่ positiveness อย่ามีนิพพานอยู่แค่ปฐมฌานทุติยฌานตติยฌานกระทั่งอรูปฌานแม้แต่เนวสัญญานาสัญญายตนะอย่าหยุดอยู่ที่นั่นคอยหลุดออกไปจากทั้งหมดนี้มีความเย็นสูงสุดตามความหมายแห่งนิพพานที่ไฟที่ดับแล้วไม่เหลือแม้แต่ฟืน So don't settle for the Nibbana of sex or the Nibbana of having positive. Don't settle for the Nibbana of the first, second, third, fourth absorptions, or even of the immaterial absorptions, even the highest one of neither the experience that is neither perception nor non-perception. Don't settle for any of these lesser Nibbanas, but realize the true Nibbana, where the fire has been quenched completely and all the fuel has been cooled as well. The fuel where there's no more fuel, the Nibbana where there's no more fuel of positive and negative left. This is to be completely, thoroughly quenched in perfect Nibbana. มีอัตมยตาตามลำดับก็จะมีนิพพานตามลำดับ So having atamayata from level to successively higher level will then bring Nibbana, will reveal Nibbana on successively higher levels as well. ขอให้ท่านทั้งหลายมีนิพพาน คือความเย็นตามลำดับ So may you all have Nibbana, that is coolness, on successively higher and more perfect levels. ถ้าประสบความสำเร็จในการปฏิบัติอานาปานสติเรื่องนี้เป็นที่แน่นอนไม่ต้องสงสัย If you are successful in the practice of mindfulness with breathing, then there won't be any doubts that this will happen. การบรรยายวันนี้ก็หมดเวลาแล้ว
ขอยุติการบรรยาย Our time is up for today, and so we ask that we close today's meeting. ขอบใจเป็นผู้ฟังที่ดีทนได้ถ้ายังทนได้พรุ่งนี้ก็พูดกันอีกสักเรื่องหนึ่ง Thanks for being patient listeners once again. If you still have some patience left, come back again tomorrow and we'll speak one more time.